Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа нап дыркуп Очамчыра араион. Атәылахьчара аминистрра аҟны аҭыԥантәи ахыхьчаразы аштаб ҽазыҟаҵарақәа рлҵшәақәа азгәарҭеит. Имҩаԥысит аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа роркестрқәа 13-тәи республикатә фестиваль аԥхьарца. Хәажәкыра 1 азы Очамчыра ақалақь имҩаԥысит еицырдыруа аҳәынҭқарратә усзуҩ, Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазкны имҩаԥысыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ихы рылаирхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Арахь имҩахыҵит аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа, аиҳабыра адепутатцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Очамчырантәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит анаҩстәи аҭыжьымҭаҿ. Очамчыра араион акультуратә хан аҿы Сергеи Багаԥшь иҳәынҭқарратә усуратә зныԥшуа афотоцәыргақәҵа еиҿкаан. Анҵамҭа злархиеит Амра Зарандиаԥҳа. Ари афотосахьа ҟаҵоуп Аԥсны аҭоурых аҿы адаҟьа ҿыц анаатыз амш азы, нанҳәа 26, 2028 шықәса рзы. Сергеи Багаԥшь ихьӡ Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иадҳәалоуп, ауаҩыразы, апатриот ду, абас ауп Сергеи Уасил-иԥа иуаажәлар ргәалашәараҿы дшаанхаз, иара ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы рызнеишьа дақәшәон. 83 шықәса рзыҳәан Очамчыра араион убыс ишьҭихит СССР аан. Хә-раионк алырхуан, ахәбатәи араион ҳәа Очамчыра араион аӡбахә рҳәеит. Убыс аџьабаа ибон, уахгьы-ҽынгьы аҩны дубаӡомызт. Иахьа колонхарак аан дымнеикәа, саванхарак аан дымнеикәа, уи аҭыԥ ахь, акабинет ахь днеиӡомызт. Зегьы дрыхӡыӡон, зегьы рзыҳәан. Убри афакт ауп, 89 рзыҳәан абра ақырҭцәа анҳажәлоз, аԥхьа дгылан шәа шәаанҿас ҳәа иара ԥхьаҟа дцеит. Абас ахаҵарақәа есымша иланы дыҟан. Даҳзааигәан, ҳанибалак, амҩаду аан кыр шәыгума, ишәыгу, ишәыбзоу, ишәыԥхамшьан, исашәҳәа. Абас ҳаиҳәон. Ажәлар дырзааигәан. Анцәа дҳаиҭеит, аха ҳаиаҵәа кыдшәеит ҳәа. Абас азыԥхьаӡ Сергеи Багаԥшь изыҳәан. Сызхәаԥшыз афотосахьақәа даара исгәалашәақәо роуп, издыруа зегьы сызхаану роуп. Сергеи Уасил-иԥа иара абра Очамчыра араион ахадара аназиуаз, абри ансамбль ҳазҿыз есымша дазҿлымҳан, пату ақәиҵон, ҳахьцалакгьы дҳацхраауан, дҳавагылан. Сергеи Уасил-иԥа ҳара ҳгәалашәараҿы дынхоит ауаҩы ацқьа, агәыразы, ахаҵа, абри ишԥашәасҳәари, ауаҩы ҟәыш, аусурагьы идыруан, ажәлар ирҭахыз идыруан. Макьана даҟазар акәын даҽа шәкы инацны даҟазар акәын, аха Анцәа дҳаимҭеит. Гәалашәараҿы дынхоит ауаҩы ӷьаҩ, аԥсуа хаҵа, апрезидентра иреилан, аибашьра иреилан, ауаҩра иреилан, ашәарыцара иреилан, зегь иааиламыз ҳәа акы ыҟаӡамызт абри. Очамчыра акультура ахан аҿы еиҿкаау ацәыргақәҵа еиднакылоит 30 рҟынӡа афотосахьақәа, дара еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыхын, иагьаадырԥшуеит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иуаҩратә ҟазшьақәеи, иполитикатәи, иуаажәларратәи усқәеи. Арахь имҩахыҵуа наҭгыла-ааҭгыло афотосахьақәа ирыхәаԥшуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Зураб Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иаԥшьгарала, 30 шықәса раԥхьа хәажәкыра мза 1 азы Сҭампыл ақалақь аҟны аусура иалагеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакра. Усҟан уи дахагылеит Владимир Аҩӡба. Ахаҭарнакра аԥҵара иабзоураны Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспореи Аԥсни реизыҟазаашьақәа рыҽдырҭбаауа иалагеит. Еиуеиԥшым азҵаарақәа, аиԥыларақәа уҳәа хадара злоу ахҭысқәа мҩаԥысуеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҟны. 30 шықәса ирылагӡаны ирацәан ауадаҩрақәа. Аҭагылазаашьа еиҳагьы еицәан аибашьра ашьҭахь, аха егьа ус акәзаргьы, зегьы ириааины ахаҭарнакра ахықәкы нанагӡоит, ҳдиаспореи ҳареи иҳабжьоу аимадара еизнарҳауеит, иарӷәӷәоит. Корреспондентцәа ҭелла рыҽимардеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба. Аибашьра ианалга ашьҭахь, Владислав Григори-иԥа Арӡынба Аԥсны анҭыҵ инхо ҳашьцәа, ҳауаажәлар, ҳџьынџьуа адиаспореи Аԥсни реимадара арыӷәӷәара хықәкыс иман. Аибашьра ашьҭахь зегь реиҵкьыс ихьанҭоу аамҭазы, ишәыжәдыруеиԥш, ахаҭарнакс Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба дишьҭит Ҭырқәтәыла. Усҟан анеиааирақәа даараӡа ицәгьан, имариаӡамызт. Зегь акоуп, Владимир Џьамал-иԥа илшо ала даара ирацәаны аусқәа ҟаиҵеит. Убри аамышьҭахь, иахьа абжьыбраанӡа Инар Гьыцба, насгьы Харазиа Вадим, иахьа ҳара аусура ҳаҿуп. Иҳамоу агәыблыра, иҳамоу аидкылара, иҳамоу аимадара Аԥсни Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуа ҳауаажәлар аԥхьаҟа ишԥанаҳгари ҳәа, аусура ҳаҿуп. Алҵшәақәа ҳамоуп ибзианы, апрограммақәа ҳамоуп, иҟаҳҵаз, егьаҟаҳҵараны иҟақәоу даараӡа ирацәоуп. Иаҳҳәозар, Аԥснынтә иааз аҷкәынцәа ахәыҷқәа ара аҵара ирҵоит. Иахьа 30 хәыҷқәа ара ибзианы ауниверситетқәа рҿы аусура, аҵара рҵуа иалагеит. Иалгазқәа ыҟоуп, иҵегьы иаараны иҟақәоу ыҟоуп. Ара иҟоу ҳаҿар Ҭырқәтәылантәи Аԥсны иаҳашьҭоу, убрантәи арахьгьы иааҳго, убри аҩыза апрограммақәа ҳамоуп. Иҳамоуп амедицина аганалахь, ҳаусқәа даара аԥхьаҟа иаҳгар азыҳәа. Убарҭгьы алҵшәа иалҵуа иалагеит, ҳаигәырӷьоит даараӡа. Ара иҟоу афедерациа аиҳабыра, насгьы ахаҭарнакқәа, 22 ахаҭарнакқәа, ахыдкыларақәа иҟоуп, ижәдыруеит. Ҳаицны, Аԥсни аҭагылазаашьеи Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәлар иҳамоу абри аидгылара, агәыблыра, аимадара иҵегьы аԥхьа инаҳгоит ҳәа ҳаҿуп. Алҵшәа даара ибзианы иалҵуеит. Ижәдыруеит, Ҭырқәтәыла макьана азхаҵара ҳарымҭаӡеит, аха уаагьы аҳәынҭқарреи, Ҭырқәтәыла иҟоу аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаилаҟазаашьа даараӡа ибзианы ицоит. Аибабарақәа ҟалоит, адәныҟатәи аусқәа рҿыноума, апарламент аҿы Ҭырқәтәыла иҟоу ҳаилаҟазаашьа реиҳа-реиҳа ибзиахо иалагеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистррахь дааԥхьан еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара апрограммаҿы иара хаҭарнак ҳтәылаҿы иҟоу аменеџер Вардон Хоџьа. Аиԥылара азкын аиҿкаара Аԥсны имҩаԥнаго аусура. Инал Арӡынба ПРООН ахаҭарнак ихшыҩ азишьҭит аиҿкаара асайт аҿы икьыԥхьу. Уаҟа иаҳәоит аиҿкаара ахықәкы, иара убас иазоужьу аԥара зықәхарџьхо. Аԥсны ахыҵәара, Кремль Аԥсны ианаҭо анырра аҿагылара. ПРООН Аԥсны инанагӡо апроектқәа зегьы 20 миллион доллар рзоужьуп. Инал Арӡынба иазгәеиҭеит ари ахәҭак аԥсуа информациатә ресурсқәа ишырзыршәо атәыла аҩныҵҟа ауаажәларратә гәаанагара аԥсахразы. Атәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа ахәыҷкәыра 7:10 асааҭ рҿынӡа Америкатәи аструктура официалтә саит аҿы икьыԥхьу аиҿкаара ахықәкы ҽаԥызҽуа аинформациа иазыԥшызаауеит. Адәныҟатәи аусбарҭа дҵаны иқәнаргылеит аԥара ззоурыжьуа аԥсуа информациатә ресурсқәа рсиа ацәыргаразы. Аԥсны Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩыс далхуп Диана Плиа, уи лхаҭыԥуаҩыс Рауль Пантиа, аӡбаҩ маӡаныҟәгаҩыс Людмила Хоџьашвили. Хәажәкырак азы Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы Людмила Хоџьашвили лхаҭыԥуаҩи аӡбаҩ маӡаныҟәгаҩи русура аҿҳәара анҵәеит. Азакәан инақәыршәаны алхрақәа мҩаԥган. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны аҭыԥантәи ахыхьчаразы аштаб ҽазыҟаҵарақәа рлҵшәа ихыршьаалеит. Аус мҩаԥгатә иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, атәылахьчареи ашәарҭадареи рзы жәлар реизара аилак ахантәаҩы Ҭемыр Шергелиа, араионқәеи амчратә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ахьчара азҵаара аӡбараҿы акыр аҵанакуеит аҭыԥантәи ахыхьчара аиҿкаара. Убри азоуп ааигәа ареспублика араионқәа рҟны аштаб ҽазыҟаҵарақәа зымҩаԥыргоз. Урҭ раан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит, иҳәеит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Владимир Савченко. Иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа аруаа ирымадоу азҵаарақәа еснагь дшырхаҵгылоу. Убасҵәҟьа рхы мҩаԥыргоит атәыла аиҳабырагьы. Военно-политическое руководство Абхазии и лично президент республики, главнокомандующий вооружёнными силами, особое внимание уделяет вопросам развития вооружённых сил, повышению их потенциальных возможностей по выполнению задач по предназначению в мирное время, в период непосредственной угрозы агрессии и в военное время. Усилиями Кабинета министров республики приняты в последнее время радикальные шаги по оснащению вооружённых сил современными образцами вооружения, военной техники, обеспечению необходимыми ресурсами войск и сил. К подготовке вооружённых сил к отражению возможной агрессии главнокомандующим вооружёнными силами предъявлены повышенные требования. Исходя из этих требований, Министерством обороны республики значительно увеличена интенсивность подготовки боевой учёбы штабов и войск. И по сравнению с прошлым годом она увеличена более чем на 50%. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵа инақәыршәаны, аҭыԥантәи аштаб ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан зҽалзкааз араионқәа рнапхгаҩцәеи арратә комиссариатқәа реиҳабацәеи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Анаҩс Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба адунеи арра политикатә ҭагылазаашьа ахырхарҭақәа зеиԥшроу атәы аруаа ирзеиҭеиҳәеит. Даур Инаԥшьба, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 1 азы, 66 шықәса ихыҵраны дыҟан Мрагыларатәи афронт актәи аполк аҩбатәи абаталион акомандаҟаҵаҩ Нодар Владимир-иԥа Чагәаа. Аибашьҩы гәымшәа имшира аҽны иара дзалгаз Кәтолтәи абжьаратә школ аклассқәа руак ихьӡ ахҵан. Афырхаҵа дыргәаладыршәеит аибашьра аветеранцәа, ақыҭауаа, ашкол хәыҷқәа. Нодар Владимир-иԥа Чагәаа даушьҭымҭан Выборгтәи аҳаиртә техникатә ҵараиурҭа, иман алеитенант еиҵбы ичын. Аԥсуа-қырҭуа еибашьра иалагаанӡа аус иуан Одесса ақалақь Авиамеханикс, анаҩс Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы амҩаԥгаҩыс. Нодар Чагәаа дреиуан аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны Кәтол апартизантә гәыԥ еиҿызкаауаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Анаҩс далалеит еиҿкаахаз агәыԥ «Дельфин». Нодар Чагәаа арлаҩ изанааҭ ҷыда шимамызгьы, ажәыларақәа маҷымкәа реиҿкаареи рынагӡареи иеиуашахьан. Истратегиатә хәыцшьа ҳасаб азуны, Мрагыларатәи афронт анапхгара Нодар Владимир-иԥа актәи аполк аҩбатәи абаталион анапхгара идырҵеит. Абаталион акомандаҟаҵаҩ илшеит деибганы аибашьра алҵра. Убри аан иара еснагь инапаҵаҟа иҟаз аибашьцәа дрыхӡыӡаауан. Нодар Чагәаа илиршахьан иакымкәа аӷа икәылцтәы техника аҭархара. Ишԥаҟалеи, как получилось? С огнемёта я сверх себя нахь я Бога шел. Нахь уи школа, центр. Дай Бог, лично. Нодар Чагәаа иира мшазы ихьӡ ахҵан дзылгаз Кәтолтәи абжьаратә школ аклассқәа руак. Аусмҩаԥгатә иалагаанӡа уи иалахәыз аҭааит афырхаҵа иҳаҭгәын. Ишьҭарҵеит ашәҭқәа, иааҭгылеит игәалашәара аҳаҭыр азы. Ҳахьгылоу хәҩык Аԥсны афырхацәа абраҟа иамадоуп. Иара абраҵәҟьа, аха Кәтол иҵегьы афырхацәа рҳаҭгәынқәа ыҟоуп. Уаҟагьы еиқәшәарақәа ҟалоит, иахьыҟазгьы ыҟан. Абзиарақәа шәԥеиԥшхааит, ҳаԥсадгьыл еиқәзырхаз афырхацәа. Урҭ ирылагылан еибашьуаз жәпаҩык рыдунеи рыԥсаххьеит. Ирыцеибашьыз иаанханы иҟоу аринахыс еилшәара Анцәа ишәимҭааит. Ара Нода иҩызцәа, Аԥсны афырхацәа ҩыџьа абра игылоуп. Зорик Ҷкәыниа ухаҵкы сцеит, Адгәыр Слеиа ухаҵкы сцааит, егьырҭ аибашьцәа зегьы еиԥш фырхацәоуп. Даанӡа шәымнеиааит. Бзиа дыжәбон, шәыԥсы далан, ҳаԥсы далан, аха аԥсҭазаараҟны уаҳа иара ицәа иалалаз ачымазара имч амырхеит. Нодар Чагәаа цәаҩала дуаҩы аамысҭашәан, иажәа ҭышәынтәалан. Убри аан ианаҭахыз дыџьбаран, иааирԥшуан алеишәа. Нодар Владимир-иԥа ихьӡ акласс ахҵара иазкыз аусмҩаԥгатәаҿы иқәгылоз, иара ибзиан дыздыруаз, иаҳхысхьоу аамҭала ихцәажәара рцәуадаҩын. Аибашьра ианалагаз инаркны, аибашьра нҵәаанӡа мышкы иҩны дышьҭалан дмыцәаӡеит. Илшоз зегьы-зегьы ашьапы хәлаанӡа абни аибашьра ҳазлаиааиша убри акәын ихы иҭаз, игәы иҭаз, иҟаиҵозгьы. Иҟан аепизодқәа, иара нас иааирԥшыз, гәымшәара, ихаҵара ахьааирԥшыз аепизодқәа рацәаны иҟан. Тамшь атрасса анаҳга, дара абџьар рыман, ртанкқәа аан, бџьарла еиқәшәан, аха убри изы епизод ҟалеит, Атамшь, абри турбаза аповорот аҿы. Убра аповорот аҟынӡа ҳнеит, макьана лабра ҭацәӡамызт, Тамшьынтәи атанк ҳаҷкәынцәа ирыԥссан, уа ҳаҷкәынцәа атерриториа ргахьан, аха убра иалсны ишааиуаз, абра аик, абри атанк, Тигр атанк, убри даҿаланы атанк убра иҭаирхот. Убри аамҭазыҳәан Лабрантәи даҽа танк апехота ацны ишаауаз, абрахь ҳажәлар шаауаз, Нода Чагәаа убра, убри атанк илшоит, атанк даҿалан, убри атанк аԥжәара. Нода ихьӡ ахырҵоит аҩбатәи акласс ахәыҷқәа шәасҳәарц исҭаху акы заҵәыкоуп. Убри ихаҵара, убри иҟәыӷара, убри ауаҩы изнеишьа, убри Анцәа ишәиҭаа. Аҵара шәҵа, иара дызгәаҟуаз акы заҵәык акәын, иуаажәлари иԥсадгьыл азыҳәан. Убри шәара ижәдыруазааит. Иара дҳагхеит, иҭаацәа ракәӡам дызхаз, зегьы дҳагхеит. Аха уи дыԥсит аанагаӡом, уи еснагьгьы дҳацуп ҳара. Ҳҿы дууп, уи еиԥш ҳашьцәа ирацәаҩны иҳацәҭахеит. Нода аҩыза, шьҭа дмаҷуп аҩызагьы, сара дсоуӡом уаҳа аҩыза. Нодар Чагәаа 11 шықәса класск аҿы аҵара ицылҵон ҳреспубликаҿы еицырдыруа ажурналист, аҵарауаҩ Екатерина Бебиаԥҳа. Лара илҩит афырхаҵа ихьӡ нҩылоу ажәеинраалақәа, ҳамҭас ашкол ианалшьеит Кәтолаа арҵеицәа зну афотосахьақәа. Иахьа март 1, ашкол ахь ҳанааилак ишеибаҳҳәоз жәдыруама, ахәыҷқәа? Иахьа март 1 ауп, ааԥын ааит, Нодар Чагәаа имш ироуп. Уи зегьы иаҳдыруан, зегьы иаҳдыруан, ҳагьеигәырӷьон, ааԥын рааира ҳаигәырӷьон, ҳаигәырӷьон ҳҩыза иахьа имш ираз. Усҟантәи абзиабара даҽакала иҟан. Еиҳа пату ҳзеилан, аиашьеи аиҳәшьеи реиԥш ҳаибаԥхьаӡон. Нодар ииашаҵәҟьаны акласс аҟны иреиӷьыз ҵаҩын, еиҳараӡак математика аганахьала. Аматематика ихшыҩ азцон Амиран Бжьаниа ҳәа акласск аҟны еиҭаҵара, абарҭ рҩыџьагьы ҳагьы еиҩызцәан, Кәакәи ҳәа иаҳҳәон. Абарҭ аматематика ираԥызгоз уаҩ дҳамаӡамызт. Ҳаргьы урҭ ҳрышьҭан, ҳара аматематика акәын ҳҽыззаҳкуаз, афилологиа акәӡамызт, убриаҟара ирыцааиуан абарҭ аҷкәынцәа. Ииашаҵәҟьа, ибзиаӡаны аҵара зҵоз, аиҩызара злаз, ауаҩытәыҩса дзыҟазаашьа ҳаракы змаз иакәын Нодар. Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, еизаз уи атемала иддырбеит ақәгыларақәа. Аибашьҩы фырхаҵа Нодар Чагәаа шьҭарнахыс ихьӡ ахызаауеит Кәтолтәи абжьаратә школ аклассқәа руак. Иара ифырхаҵара еимырдалоит изызҳауа абиԥара. Иахьатәи амш еиԥш шлашаат, иахьатәи ааԥынра ҳазҭалаз амш лашои, икаԥхои шоу еиԥш, аҵара ду шәҵаат абра ахәыҷқәа. Пату ақәшәҵа, ҳаҭыр иқәшәҵа, сашьа, бџьабаа. Дмырӡаат абарҭ ахәыҷқәа иахьа абра иааганы, абра Нода ипатреҭ абра икыдҵаны иаабҭаз. Ҳәарас иаҭахузеи, нҵамҭак аҳәаақәа ирҭагӡаны Нодар Чагәаа еиԥш иҟаз афырхаҵа ихәҭоу ажәа аҳәара залыршахом. Аха иҟалоит убас еиԥш аамҭа Нодар Владимир-иԥа аԥсуа жәлар иргаз аиааираҿы илагала ихәҭоу аҭҵаара анаиуа. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсны анҭыҵтәи ахәаахәҭра рыцымҩаԥнагон 38 тәыла. Еиҳаракгьы урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Иапониа, Молдова, Еиду Америкатәи Аштатқәа, Беларус, Китай, Бразилиа, Германиа. Абас азгәеиҭоит аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуа аекономикатә блок азы иҟаиҵаз аҳасабырбаҿы. Ԥасеиԥш иара уажәгьы ари аус аҿы зегь раԥхьа игылоуп Урыстәыла. Аԥсни иареи рыбжьара имҩаԥысыз аалыҵ еикәыршара 35 миллиард инацны иартәеит. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Ҭырқәтәыла, ахԥатәи Иапониа. Автомашьынақәа рҟны иҵәахыз арҩашьыгатә маҭәашьар ԥшаан Аҟәа имҩаԥгаз ареидқәа раан. Абри атәы аҳәоит аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иҳаднагало анҵамҭа. Аоперативтә-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылаз Аҟәа инхо 1991 шықәса рзы ииз Џьынџьал Гәдиса Валикәа-иԥа зыԥсхы икыз автотранспорт Toyota Voxy агәаҭараан аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит амашьына ашә ахҟьа аҵаҟа иҵәахны иҟаз, ишкәакәаз, илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аԥаратә еилаҳәара. Иԥшааз даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Атәылауаҩ Џьынџьал ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идырԥхьаӡалоит. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Имҩаԥысит аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа роркестрқәа 13-тәи республикатә фестиваль «Аԥхьарца» аконцерт. Есышықәса уи аиҿкаара алыршахоит Иван Кәырҭуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара республикатә центр абзоурала. Адаул, аҩымаа, ахымаа, аԥхьарца, ачамгәыр ирхылҵуа абжьы хан уаҳауа, Аԥсны ушахәҭакәу угәаланаршәоит. Улымҳа иҭахәмаруа аинструментқәа рыбжьы ашәаҳәара анаҵоу иаҳагьы ирыҽдырҭбаауеит урҭ ирымоу алшарақәа. Абар 13 шықәса иаԥымырҟьаӡакәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы жәлар рмузыка рҳәагақәа роркестрқәа рреспубликатә фестиваль «Аԥхьарца» ахәылԥаз мҩаԥысуеит. Уи иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи арҿиаратә коллективқәа. Ҳаналагоз акы-ҩба гәыԥ ракәын зыԥсы ҭаны иҟаз, иаҳгәаӷьит, агәыӷра ҳаман аизҳара ҟалоит ҳәа, иахьа иубартә иҟоуп уи аизҳара шыҟалаз. Аԥсны ахы-аҵыхәа иахьа рхыԥхьаӡара 10, 11, зны-зынла 12 гәыԥ анаауа ыҟоуп. Дара ахьыҟоу Анцәа иџьшьоуп ҳәа заҳҳәоит, избан акәзар, ҳара 12 инареиҳаны милаҭ музыка рҳәага ҳамоуп, ари амилаҭ дуқәа ирымаӡам. Арҭ ҳара ҳнапаҿы иҳампыҵӡаар, иӡыр, ари рыцҳара духоит. Убырҭ реиқәырхара азыҳәа иахьа аӡәы заҵәык иакәымзаргьы, џьара акы абас акы иарҳәоит ҳәа аниаҳалак, ҳаиуа ҳишьҭоуп, дааҳаԥхьоит, далаҳҵоит, игәы ҳзыҟаҵозар ҳәа ҳаҿуп, избан акәзар, уаҳа ари аган рҿиашьа амаӡам. Ари аестрадатә електроннатә музыка азар, уа ижәдыруеит, имариоуп уи зегьы, амҩа зегьы ирҳәо дарбанызаалак, ари даара пату зықәҵатәу, изыхӡыӡаатәу акоуп. Убри аҟынтәи абри ҳаргьы ҳмааԥсаӡакәа 13 шықәса абри ҳаҿуп. Авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында», Аҟәатәи ахьыԥҿа ргәыԥ «Агәыӷра», Џьырхәатәи Харҭәаам ашкол аҿы еиҿкаау аинструменталтә гәыԥ «Аиааира», Аҟәатәи аҟазаратә ҵараиурҭа иатәу агәыԥ «Башныхә», Очамчыратәи жәлар рарҳәагақәа роркестр «Ашәахәа» уҳәа ирацәан ахәаԥшцәа рҿаԥхьа збаҩхатәра азырԥшуаз. Сара сааит Гагра араион Лӡаа ақыҭа, салоуп сара «Аԥхьарца» агрупп ҳаизашьҭоу, Аԥсны жәлар ринструмент, сыхәмаруеит сара аԥхьарца. Аԥхьарца уи даара ижәытәӡатәу инструментуп, сара бзиа исгәаԥхоит сахьыхәмаруа. Сара ашкол санҭаз аамҭазы Даур Парулуа, Аԥсны жәлар рартист, абри аԥхьарца даара иуналоит ҳәа абас, насгьы сара исгәаԥхеит, есышықәса ҳалахәуп. Ари аԥсуа инструмент ачамгәыроуп. Исзырҵазгьы Роза Расим-иԥҳа лоуп. Схәыҷы аахысгьы сашьцәа зегьы Ҭырқәтәылантәи ихәмаруан азыҳәан агәыбылра сдыркит. Нас Роза Расим-иԥҳа лахь сааины еиҳа агәыбылра скын, ачамгәыр ахәмарра салагеит. Ҳара ҳгәыԥ трио «Агәыӷра» ахьӡуп. Ҳахҩыкгьы, ачамгәыргьы, аҷкәынгьы аԥхьарца, зегьы аинструментқәа рҿы дыхәмаруеит, ҳаргьы усоуп. Аҟәатәи адаул асцәа ргәыԥ асцена ианықәла, уи алахәылацәа даулк абжьы мыргакәа иаанырмыжьит. Жәлар Жәлар рмузыка арҳәагақәа роркестрқәа рреспубликатә фестиваль аԥхьарца алахәхаразы сынтәа ааԥхьара рырҭеит Шәача ақалақь Лазаревска аҳабла еиҿкаау адыгжәлар ринструменталтә ансамбль «Насыԥ». Дара инарыгӡараны иҟан ашаԥсыӷқәеи аԥсуа-адыга мелодиақәеи. Мы базируемся, значит, в Центре национальной культуры в Лазаревском. Там у них семь центров, и один из них — это адыгский центр. Ну и у нас помимо инструментального есть и хореографические ансамбли. Вот мы стараемся часто сюда приезжать, в Абхазию, и хореографию везём, и вокал везём, и инструменталистов везём. В общем, мы всегда рады побывать здесь, в Абхазии, в Сухуми, участвовать в фестивалях, ну, любых мероприятиях, которые здесь проходят. Аԥсуа милаҭ жәытәнатә аахыс ирымаз амузыкатә культура аиқәырхареи аӡыргареи хықәкыс иҟаҵаны, Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аԥҵахоит. Убри нахыс ауп ианцәырҵ аидеиагьы аиԥш зеиԥшу афестиваль аиҿкаара. Иахьа уи ацентр иалнаршоит аԥсуаа иҳамоу жәлар ринструментқәа рҿы ихәмаруа агәыԥқәеи аҟазацәеи еизганы афестиваль амҩақәҵара. Ҳара абри иалахәу раҳаракыра убранӡа иҩеихьеит, адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рахьгьы ианыҳашьҭуа ыҟоуп. Иаҳҳәап, Лӡаатәи агәыԥ икырынтә Аԥсны аҟазара ӡырнагахьеит, Аԥсны анҭыҵгьы. Уи ани апрофессионалтә ансамбль Гәында атәы сҳәаӡом, уи усгьы еицырдыруа ауп, убригьы ҳахьӡала Нхыҵ Кавказ ианцахьоу ыҟоуп. Ҳаргьы абрахь иааҳаԥхьоит. Изныкымкәа иааҳаԥхьахьеит адыгантәи Гәыча Зумиудин ҳәа дыҟоуп, аҟаза ду, иҵаҩцәа иман даахьеит, мастер-класс ҳәа имҩаԥаҳгеит абри аҵараиурҭа, ҳара ҳмузыка ҵараиурҭа ахьыҟоу. Иара убас абазақәа ҳашьцәа роркестр абри ҳзаахьеит, иалахәхахьеит, иахьа иаҳҭоуп ашаԥсыӷьцәа роркестр. Ари зыҟаҳҵои? Аиашьара арӷәӷәара, ҳаиашьаратә жәларқәеи ҳареи, нас аԥышәеимадара. Оума аҵанакуеит аԥышәеимадара. Дара акы иаҳа ибзианы иҟарҵоит, ҳара гаҿакала иҟаҳҵоит, нас аиҵашьыцра бзиагь ыҟоуп, уигьы акы аанагоит. Насгьы абри иалахәу дара, абри знык асцена ду аҿы ианааилак, ргәы ацԥыҳәа иҟалоит, иҵегь ҳхы ус ада ҳуландаз иҟалоит, ари асцена саркьоуп. Жәлар рмузыка арҳәагақәа рфестиваль аԥхьарца ахәылԥаз иаҭааз зегьы амузыкатә ԥсшьара рыҵаԥҵан, убри аан аҩналара хәыда-ԥсадан. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш маҷк иԥшьуеит, уахынла 2-7, ҽынла 11-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынзы аҟәандара 11 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.